mao ni kanang naong sa kanang pildi ba pildi mao ni ang panganan niya kay si Rachel Jobet. Asa tao pila tao ka 7 no 7 2 4 dili to mao basta magabot diri 7 na to nandun na ko wrong reason wrong dipte tao ka na sa tanga duwa wa challenge right. Why challenge akong kontra eh? Ang referee dere kay silent na kayo.